Bonswar, byenveni nou bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Vandredi le 3 Me. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Ozordi, Lazournen Mondyal Laliberte Lapres, e serten zournalis isi pe demann dimoun pour montre plis respe anver zot profesyon. E osi, apremidi, Komite Medya, Lazenes avek Kiltir dan Lasanble Nasyonal in organiz en deba lo rol medya dan eleksyon miltiparti dan konteks Sesel. En delegasyon Lasanble Nasyonal ki manm Komite lo Lasirans Gouvernman ti resaman fer en vizit 5 zour kot Lasanble Nasyonal Botswana. Departman Lanplwa i donn plis leksplikasyon lo bann lanons ki Prezidan Danny Faure ti fer dan son mesaz pour Lazournen Travay sa lannen. E lo kote enternasyonal, en siklonn pe devaste bann gran gran rezyon dan leta Orissa dan Lenn. Annou vwar nouvel an detay. Ozordi i Lazournen Mondyal Laliberte Lapres, e serten zournalis isi pe demann dimoun pour montre plis respe anver zot profesyon. Sa bann zournalis in dir sa ozordi dan sa kad sa Lazournen Mondyal Lapres, e Reporters Sans Frontières in klas Sesel 69yenm parmi 180 pei lo lendeks laliberte lapres dan lemonn. Sa i amelyorasyon konpare avek lannen pase, kot pei ti sorti 85yenm. Isi Sesel i annan de lorganizasyon medya ki donn servis televizyon, kat stasyon radyo, e lo kote zournal i annan mwens ki 10. Zournalis e prezantater progranm sorti dan sa bann diferan lorganizasyon medya i bezwen rod lenformasyon toulezour pour enform piblik e osi diverti. Parfwa, bann travayer medya i ganny difikilte pour ganny lenformasyon, menm si Lalwa Akse a Lenformasyon ti vin an fors an Zilyet lannen pase, e zot osi ganny kadase lo rezo sosyal bokou, ki parfwa annan bann lenpak negativ lo zot. Dan mon leksperyans personnel, labi ki vini avek zournalis i plis bullying lo rezo sosyal. Mon krwar pour dir dimoun an se moman deor pa neseserman byen edike lo travay ki nou fer, ouswa zot pa aksepte serten travay ki nou fer, zot very selective. I annan lenformasyon ki ou pou donn zot, zot pou akeyir, zot pou bat lanmen, me selman i annan serten lenformasyon ki ou pou donn zot ki zot pou dir ou isi laba, sirtou dernyen la, mon eksperyans sa bokou lo rezo sosyal, bann negativite ki i fer lapenn, e mon ti a kontan petet ki, petet mindset i sanz en pti gin. Ou pou remarke ki zournalis aktyelman, lapres i pe fer fas avek en defi ki tre enportan. E sa defi ki tre enportan, se lefet ki ou remarke ki bann zournalis i ganny deplizanpli atake lo bann rezo sosyal, par bann dimoun, par bann diferan lorganizasyon. Savedir si sa bann zournalis, zot bann pwennvi, zot bann reportaz ki ganny fer, i pa al dan en serten sans, ou ganny direkteman targete e atake. E sa i fer ki i en pe an danze pour nou profesyon konman zournalis. I fer ki bann dimoun ki anvi vin travay konman zournalis, i santi zot en pti pe menase par rapor avek sa bann keksoz. Lendeks Laliberte Lapres pibliye par Reporters Sans Frontières in grad 180 pei depandan lo lendepandans medya, kalite kad legal e sekirite zournalis dan sak pei e rezyon. Bann pei Skandinav, parey Lanorvez, Finland ek Laswed, i touzour sorti parmi bann premye lo sa lendeks. Lanorvez i mentenir son pozisyon premye lo lalis. Finland in sorti katriyenm pour mont dezyenm e Laswed i sorti dezyenm pour al trwazyenm plas. Dan larezyon, Madagaskar i dan 54yenm pozisyon, Komor 56yenm, Moris 58yenm e Sesel 69yenm. Konpare ek lannen pase, Madagaskar in mentenir menm pozisyon. Komor in desann par set plas, Moris in desann par de plas, e Sesel in monte lo sa lendeks par 16 plas. I montre ki i annan en amelyorasyon. En bon amelyorasyon. Nou pe al dan bon direksyon ki fodre nou mentenir. E sa in vini akoz mon krwar i annan en nouvo langazman par bann zenn ki'n zwenn sa lendistri. Nou'n war nouvo stasyon radyo, i annan en tre bon linisyativ pour annan en nouvo channel televizyon, SBC osi pe fer bann nouvo progranm, e zournal osi pe kontinyelman fer travay ki zot merit pe fer. Me selman pour sa kapab kontinyen, nou piblik Seselwa i bezwen realize pour dir lapres endepandan i en lenstitisyon kle dan nou demokrasi. E i en aki ki fodre nou garde a tou pri. Zour nou perdi en lapres lib, nou pou fer de trwa pa an aryer konman en nasyon. E prezan ki mannyer nou mentenir sa? Dimoun i bezwen kontinyen consume prodwi medya. Sa i montre pour dir i annan serten travay petet ki'n ganny fer pour kapab ouver en pti pe lemonn medya, fer li en pti pe pli lib. Mwan personnelman, dan sa travay ki mon pe fer, mon pa neseserman war sa laliberte 100% parey tou dimoun i ekspekte vwar. I annan en kantite keksoz ki bezwen ganny fer, i annan en kantite departman, gouvernman, minister, menm bann MNAs zot menm, bann politisyen, i bezwen kapab pare pour annan en, dir sa, en will pour kapab donn lenformasyon avek medya san ki mon bezwen tay deryer ou mil fwa, ouswa call ou plizyer fwa kot ou dir mwan ou pa pou koze pour le moman, kot apre mon end up fer en reportaz ki mon dir pour dir malerezman nou'n kontakte sa dimoun, me selman i pa'n pare pour vin devan, ki kit en vid, en trou vid dan mon reportaz, i pa fer li konplet. So, mon krwar nou annan en kantite travay pour nou fer, pour nou kapab petet annan en laliberte lapres Sesel ki tou dimoun pou anvi vwar. Sa pozisyon i fer bon ki letan ou get li dan son globalite, Sesel i en pei kot i annan zisteman sa freedom, kot dimoun i kapab eksprim son lekor, kot tou bann dimoun i kapab eksprim son lekor. Mon krwar sa logmantasyon i reflekte en pti pe nou sitiasyon, ki mannyer nou ete isi Sesel, akoz pour kapab avanse par 16 plas, i montre vreman ki annan plas pour bann zournalis eksprim son lekor. Me selman i rest ankor bokou pour fer, pour vreman ki i annan vreman en total laliberte lapres. Zournalis i swete ki anmezir ki pei i progrese, ki a vin pli fasil pour ganny akse avek lenformasyon, pour ki medya i a vin pli efikas dan Sesel. E touzour dan kad sa lazournen, Komite Medya, Lazenes avek Kiltir dan Lasanble Nasyonal in ozordi zwenn avek reprezantan diferan lorganizasyon medya, osi byen ki bann lorganizasyon ki annan pour fer avek eleksyon. E sa ti dan en deba lo rol medya dan eleksyon miltiparti dan konteks Sesel. Sa komite in organiz sa deba pour komemor sa lazournen laliberte lekspresyon. Sekreter Prensipal Departman Lenformasyon, Dennis Rose, ti pe osi partisipe, tandis ki Komisyon Eleksyon pa ti prezan. Deba ti lo fason ki zournalis e medya i kouver eleksyon e kwa ki manke. Ti annan osi lopinyon konmkwa ki i annan mank ledikasyon voter, medya par rapor lo finansman bann parti politik, i annan mank analiz lo sitiasyon politik dan pei avan e apre eleksyon, e analiz lo bann rezilta eleksyon li menm, parmi plizyer lezot pwen. En delegasyon Lasanble Nasyonal ki manm Komite lo Lasirans Gouvernman, COGA, in retourn dan pei resaman apre en vizit 5 zour kot Lasanble Nasyonal Botswana. COGA i sa komite ki sirvey sa ki gouvernman i fer pour vwar si zot delivre lo bann promes ki zot fer. Se tyermenn sa komite, Gervais Henry, ki ti diriz sa delegasyon Botswana. I ti enkli lezot manm ki lo sa komite, e dapre tyermenn COGA, Gervais Henry, zot in fer sa vizit pour evalye pratik e prosesis parlmanter Sesel par rapor avek sa enn Botswana. Ler zot in laba, zot in rankontre Speaker Lasanble Nasyonal sa pei, Gladys KT Kokowe, tyermenn Komite Zafer Etranzer, Ladefans, Lazistis e Sekirite, Mazor Zeneral Pius Mokgware, e zot in osi zwenn plizyer lezot o zofisye sa pei. Avoka Joel Camille pou le sel avoka dan sa zafer devan Lakour Siprem pour defann Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Preat, dan sa zafer ki devan Lakour Siprem kont Prezidan Danny Faure dan son kapasite konman minis responsab pour ladministrasyon piblik, in anmenn Msye Preat dan son kapasite konman Speaker Lasanble Nasyonal. Sa i annan pour fer avek ka kot Lasanble ti anil regilasyon lo saler piblik ki Prezidan ti'n anvoy kot Lasanble pour aprouv sa logmantasyon saler 5%. Letan sa ka ti ganny prezante an kour yer bomaten, avoka Joel Camille, ki pe reprezant Speaker Lasanble Nasyonal, ti dir ki sa de lezot avoka, Clifford André avek Bernard Georges, ki de manm Lasanble Nasyonal, pou nepli lo sa zafer e ki pou aprezan al li tousel. Ziz dan sa zafer, Melchior Vidot in aksepte sa ki Msye Camille dir, an dizan ki li menm i ti'n deza annan rezervasyon lo sa de avoka pour rezon etik. Nou a rapel ki sa zafer in anvoye pour sa Lendi le 6 Me. Departman Lanplwa i donn plis leksplikasyon lo bann lanons ki Prezidan Danny Faure ti fer dan son mesaz pour Lazournen Travay sa lannen. Sa leksplikasyon i lo bann lanons ki spesifikman annan pour fer avek lanplwa. Dan sa ekstre ki swiv, Sekreter Prensipal pour Lanplwa i donn plis lenformasyon lo lanons kot konze dokter i sorti 30 zour par an pour vin 21 zour. Rezon prensipal se ki nou'n konstate ki i annan en kantite labi dan sick leave. Pa bann dimoun ki vreman malad kronik, me bann dimoun ki detanzantan pe pran bann ki nou apel piecemeal sick leave, dan Lendi, dan Mardi, e sirtou bann letan kot i annan bann public holidays, apre zot pa vin travay. Menm sa ki nou'n kapab konstate osi, i annan serten group dimoun ki kontan pran sick leave pour al fer zot bann keksoz personnel an deor travay. E sa i afekte prodiktivite. E nou, nou pran en desizyon ki in ariv en ler kot nou kontrol en pe lo labi sick leave. E bokou fwa ou vwar ki sa bann dimoun pa ti vreman malad, me ou vwar zot ankor pe virvire lo semen. E bokou fwa anplwayer i vin kot nou, i konplent, zot anmenn levidans pour montre, pour dir, be sa dimoun pa ti malad. E alor, pour en mezir kontrol, nou'n deside pour, Prezidan in deside pour redwir sick leave pour 21 zour. Mon krwar i enportan pour nou fer en diferans ant piecemeal sick leave avek dimoun ki vreman malad avek en maladi kronik ki dokter i konnen, i sertifye pour dir i annan sa maladi, ouswa bann dimoun ki par en rezon ou en lot, in ganny en aksidan, kot i ganny sick leave plis ki 30 zour. Ozordi lalwa i fer provizyon pour ganny 30 zour sick leave dan en lannen. Savedir en dimoun ki'n kas en lipye, let's say dokter i donn li 36 ou 40 zour sick leave, i pou still benefisye avek son 30 zour sick leave. OK, i ava ganny son 21, e osi son ekstra ki i ti sipoze gannyen. Parey lalwa i ete. La, sa ki pe ganny deal avek la, i sa issue sick leave. Akoz i annan dimoun ki pa malad kronik li. E i fer sir ki i pou pran son 30 zour sick leave dan son lannen, kantmenm i pa malad. Ou pe konpran mwan la? Ou konpran? So, tou le Lendi, tou le Mardi, i pa pou vin travay. E nou pran plis leksplikasyon lo sa size, osi byen ki lezot lanons ki Prezidan Danny Faure in fer dan son mesaz pour Lazournen Travayer dan nou progranm News Extra tanto. Nou ti'n anonse ki News Extra tanto ti pou lo bann progre ki'n arive Sesel dan swen lizye depi ki Minister Lasante in sinyen lagreman avek Fondasyon Teaching Eye Surgery, TES, oubyen TES, an 2017. Me vi lirzans sa size lo bann lanons ki Prezidan in fer dan son mesaz, alors nou pou pas sa en News Extra lo sa leksplikasyon sa bann lanons, pli spesifikman an sa ki konsern lanplwa. Etidyan Lenstiti Teknolozi pou kapab ganny leksperyans travay kot lizin ton Losean Endyen, pou kapab korper, Losean Endyen, eskize, Sesel pou kapab korper plis avek Lasin dan domenn proteksyon konsomater, i parmi serten lakor ki Konsey Minis in aprouve sa semenn. E dan zot rankont ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti dirize yer dan labsans Prezidan Faure. Parmi de lakor ki Konsey Minis in aprouve pandan son rankont sa semenn, enn i pou permet bann etidyan Lenstiti Teknolozi ganny leksperyans travay kot lizin ton Losean Endyen. Sa ti sinyen par Lenstiti Teknolozi ki tonm anba Minister Ledikasyon e Resours Imen e IOT. Msye Johnny Bastienne ki Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Endistriyel, i dir sa lakor i pou etabli en lankadreman ki pou permet bann etidyan SIT ganny sa leksperyans profesyonnel kot IOT e evantyelman ranplas bann etranze ki dan bann pos par Seselwa. Sa kolaborasyon ant SIT ek IOT i pou kontribye pour met a dispozisyon sa lakonpannyen bann etidyan ki kalifye pour zot antre dan lemonn travay. So, bann etidyan ki'n fini ganny zot diplom, zot pou kapab zisteman ganny plase dan en pos profesyonnel kot IOT. Aktyelman, zot pou kapab osi ganny en serten formasyon. So, ler IOT i bezwen, i annan bann spesyalis ki vini dan pei, sorti kot Thai Union, zot pou annan sa kolaborasyon avek SIT pour fer sa bann etidyan vini aprann sa profesyon ki sa spesyalis pe vin avek. pour zot kapab perform, ogmant zot konesans dan zot domenn teknik. Sa lot lakor ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon ti sinyen ant Komisyon Komers Zis, ki tonm anba Minister Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, e Ladministrasyon pour Regilasyon Travay Leta Lasin. Sa lakor i pou ranforsi korperasyon ant Sesel ek Lasin, kot i pou permet zot partaz lenformasyon, esanz travayer e ede ranforsi konpetans dan domenn proteksyon konsomater, konpetisyon zis e sirveyans marse. Sa i osi pou permet Minister Finans pour li kapab benefisye e pour li kapab, anba sa lakor, etabli avek led sa SAMR en lapros pli agresif lo bann prodwi ki pa anba standar ki sorti Lasin, par egzanp. Pour li kapab permet bann solisyon pli diplomatik olye legal. Si par egzanp en dimoun in rod prodwi an Sin ki anba standar, olye i al fer en legal case kont sa distribiter, i kapab pas par sa semen diplomatik atraver sa lakor. Konsey Minis in osi aprouv renegosyasyon en lakor komers lib ant Sesel ek Latirki ki pou permet Sesel ganny en pli bon akse avek marse Tirk. Sa negosyasyon ant le de pei ti konmanse an 2010 e ti arete apre ki lof ki Sesel ti gannyen avek Latirki pa ti favorab. Msye Bastienne i dir la gouvernman in konmans negosyasyon pour ganny en lagreman pli favorab pour permet Sesel kapab eksport son bann prodwi tel konman ton dan bwat e osi pour permet bann lenportasyon prodwi sorti Latirki. Sa to ki zot ti aplike, par egzanp, zot ti aplik en to lo 500 tonn kann tuna. Zot ti met li, zot ti le Sesel i pey 20% son rate tax. E nou, nou ti'n demande pour nou redwir sa to pour vin 9% lo 500 tonn ou lo 1000 tonn. E la zot pa ti dakor anba ansyen gouvernman. So, nou bezwen renegosye sa pour li kapab annan en to bokou pli favorab ki sa. An komemorasyon en lot lazournen, sa fwa si pour servis tenny dife e sovtaz, i oule vin pli pros avek manm piblik dan sa travay ki zot pe fer. Sa i mesaz alokazyon lansman bann aktivite ozordi pour Lazournen Mondyal Travayer Tenny Dife ki demen. Sa seremoni ozordi kot stasyon Nouvo Port in enkli promosyon, tann servis e temwannyaz. Sa seremoni ti anmenn ansanm travayer servis tenny dife stasyon Airport, Pointe Larue e Praslin e stasyon anvil. E parmi bann envite ti Minis responsab pour Zafer Entern, Minis Dezinyen Maxozy Mondon, Spiker Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal. Bi sa lazournen se pour rekonnet zefor e sa travay nob me danzere ki sa bann zonm e fanm i fer, me pour esey sov lavi osi dan lezot sirkonstans, tel ki aksidan lo semen e dan lanmer. Parey zofisye ki ti pe diriz seremoni ti dir, letan dimoun pe taye pour sov en dife, zot, zot pe antre. Nou mesaz, parey nou tenm pour sa lannen, se Life Savers, regardless the boundary. Ok? Parey ou okouran ki dan lepase, nou'n fer bokou lo kote sovtaz. Ok? Nou'n sov plizyer lavi. Ok? Se nou anvi promot en pti gin. Ok? Nou anvi vin pli pre avek manm piblik pour sa travay ki nou fer. Nou anvi vin en pe pli pre avek zot. Se pour sa rezon toultan nou envit bann dimoun pour partisip avek nou. Sirtou demen, lo kote sa lamars e bann lezot aktivite osi ki nou pe fer. Akoz definitivman nou en serviter piblik, so nou bezwen vin pli pre ek zot pour nou kapab annan sa korperasyon e sa bon kolaborasyon. Zisteman, lo kote sov lavi, swivan move tan e debouli later Montanny Poze 3 mwan pase, travayer servis tenny dife ti sov lavi Stacy Kuppusamy, ki'n eksprim son rekonesans pandan seremoni ozordi. 3 mwan pase, mon ti dan en aksidan vreman grav. Mon ti pri anba lateras. E mon ti a voudre remersye tou firefighters ki ti la sa zour, ki ti obor mon kote touzour, ki'n donn mon pouvwar ti. E mon dir mersi bonnonm ozordi, mon vreman grateful pour la pour zot. E mersi tou sa ki la pour mwan, e Happy International Firefighters Day. De zofisye Morisyen ti osi parmi bann envite dan kad kolaborasyon ant servis tenny dife le de pei. E nou finn koz avek bann ofisye ki nou pou ed zot dan tou fason, e nou espere ki sa lamitye la, sa esanz la, nou partaze ase souvan. Sa seremoni ti osi enkli prezantasyon sertifika pour bann diferan formasyon ki zofisye tenny dife e lifeguard in fer. Zofisye ki'n fer long servis depi 10 an e plis in osi resevwar en award. E byensir, bann zofisye ki'n montre ki'n ariv ler pour zot ganny en promosyon, in ganny promote. Sa i enkli bann ki'n fek zwenn sa servis e ki'n termin 6 mwan formasyon, zot, zot in sorti kadet pour vin zofisye. Lezot ki'n vin zofisye prensipal, dirizan seksyon e manager stasyon. Par egzanp, Msye Jude Laurence, i sorti manager stasyon pour li vin en zofisye stasyon kot servis tenny dife Airport. I demann ou annan sa pasyans, sa kouraz, ou annan sa bon latant avek ou siperyer e osi ou sa bann edpan anba ou. E annan sa latant osi avek bann dimoun, parey ou fanmir osi, annan sa komitman ki travay li menm. Parkour in ase difisil, me selman ou bezwen sirmont sa bann difikilte, se par bann training ki ou gannyen, e osi par bann sa job satisfaction ki ou gannyen dan ou travay. Travayer servis tenny dife i kontinyen selebre sa lazournen demen avek en lamars dan lavil, swivi par en pti demonstrasyon dan Stad Popiler e aktivite sportif lasal NSC Roche Caiman. Demen, i le 4 Me, i lazournen mondyal travayer tenny dife, parey nou'n anonse pli boner, e tenm pour sa lazournen i bann dimoun ki sov lavi san regard frontyer. E dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon in dir ki sa i en moman pour eksprim gratitid pour travayer kot Lazans Tenny Dife ek Sovtaz e Lotorite Lavyasyon Sivil. I dir ki nou bezwen rekonnet ki zot bann zonm e fanm brav ki travay san lafreyer pour protez e sov lavi, e in remersye zot lo lapar pep Seselwa. Madanm Mondon in dir ki prevansyon i lakle pour protez lavi, alor bann travayer servis tenny dife avek sovtaz i bezwen pli proaktiv e angaz zot pli aktivman avek kominote pour sansibiliz nasyon an antye e ankouraz tou dimoun pour adopte en kiltir sekirite. Zot lobzektif i devret pour touzour protez lavi e propriyete, anliny avek tenm sa lazournen sa lannen. Madanm Mondon in lans lapel avek bann travayer pour servi sa lokazyon pour reflesir lo kalite servis zot ofer konman endividi e kolektivman. I dir ki zot devret fyer lo sa ki zot in fer ziska prezan e pour get lavenir ek konfyans e lafors pour fer pli byen ankor. Nou kontinyen nou bilten. Kominote Tchagosyen isi in eksprim dezapwentman la ki gouvernman Britanik in rezet desizyon ki Lakour Enternasyonal ti'n pran an faver bann Tchagosyen. Desizyon ki Lakour Enternasyonal ti'n pran ti an faver bann Tchagosyen, e sa se ki zot ganny zot bann zil. Sa semenn, Minis Zafer Etranzer Britanik ti dir devan Parlman Britanik ki gouvernman Britanik pa oblize swiv sa desizyon Lakour Enternasyonal ki Lakour Enternasyonal in pran, e ki bann zil Chagos i reste touzour souvrennte Britanik. Lasanble Zeneral Nasyon Ini i ekspekte diskit sa desizyon ki Lakour Enternasyonal in pran konsernan Chagos letan i zwenn byento. Reprezantan kominote Tchagosyen isi Sesel, Pierre Prosper, in dir ki zot ankouraze ki sa size pou ganny diskite kot Nasyon Ini, me pozisyon gouvernman Britanik i dezapwentan. Sa i annan lenplikasyon pour nou akoz enn, i montre nou ki Angle pa pe sanz son pozisyon lo kote Tchagosyen pour dernyen 50 an. Zot ankor still pe maintain that hard line, totalman against lopinyon legal lemonn e osi against bann fundamental human rights. Si Nasyon Ini i dir zil devret retourn pour Moris, e gouvernman Angle, alafen, i deside pour wi fer en laranzman gouvernman Moris pour retourn zil. And nou, ki mannyer nou ti anvi li, nou war li, Chagos devret rete. Nou pou, of course, anba gouvernman Moris. Selman, lide i ki pour nou vin autonomous. Ler mon dir autonomous, meaning parey Rodrig i ete, avek 10 pa an lavan. So, 10 pa an lavan, meaning nou annan kontrol lo resours, nou annan kontrol lo border zil, nou annan, of course, Morisyen konman, akoz Chagos pou still pour Moris, pou annan drwa antre sorti, be selman avek permisyon Tchagosyen. And E tou resours e kontrol reveni sa zil, i bezwen ganny manage e kontrole by Chagosyen osi tou. En zenn zonm 18 an in mor dan init swen entansif bomaten. I ti enplike dan en aksidan ki ti arive Bel Ombre yer swar. Sa garson, Romian Moses, ti pe al selebre son 19yenm laniverser sa mwan. I ti pasaze dan en loto ki ti bat dan en miray obor kot biro ladministrasyon distrik Bel Ombre. Drayver sa loto, en zenn zonm 22 an, in admit lo ward lopital Sesel e son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Sa aksidan ki ti ganny raporte avek lapolis ver 11h35 diswar ti arive kan sa de zenn zonm ti pe al dan direksyon Dan Zil. Nouvel an bref i osi dernyen size dan nou bilten tanto, annou revwar bann gran tit. Ozordi, lazournen mondyal laliberte lapres, serten zournalis isi pe demann dimoun pour montre plis respe anver zot profesyon e osi apremidi, Komite Medya, Lazenes e Kiltir dan Lasanble Nasyonal in organiz en deba lo rol medya dan eleksyon miltiparti dan konteks Sesel. En delegasyon Lasanble Nasyonal ki manm Komite lo Lasirans Gouvernman ti resaman fer en vizit 5 zour kot Lasanble Nasyonal Botswana. Departman Lanplwa i donn plis leksplikasyon lo bann lanons ki Prezidan Danny Faure ti fer dan son mesaz pour Lazournen Travay sa lannen. E pour terminen, siklonn pe devaste bann gran gran rezyon dan leta Orissa dan Lenn. Sa ti nou bilten pour ou ki'n swiv, mersi. Ziska laprosenn fwa.